Buti nga kayo cute. Ikaw ba, sobrang gwapo. Grabe naman. Kay Latina. Ala, grabe, Latina ang tawag. Grabe. Nak, wag kang ganyan, nak. Ako lang to, Scarlett. Scarlett lang to, guys. Yung Latina. Sana, oh. Ano nga ang kanta, MJ? Paulit-ulit, sasakalin kita dyan eh. Christopher, Nicolo, hi Robin. Niku Robin. Ayaw nyo talaga. Hi Bon, 007 Bon. Ikaw? Yen? You all Bakage. Ha? With you, so. Ano with you? Ikaw ba ni, ano? Ako bahala? Oh. Sobrang Latino. Hoy, grabe ka yung be. Yung be, wag kang ganyan yung be. Hi, Sadis. Hindi ako sobrang Latino. Sobrang cute lang. Nakakainis kayo. Yan na, Latina na siya. Amazing. Kay Ninang. Kape po. Sige, kape lang. Hala, walang kanta be. Ano ba ang kanta yan? Nag-mute. Okay, sobrang cute na Scarlett. Yeah, sobrang cute. Sige, young way. Ingat. Ingat ka. Kahit ano wala nga akong alam. Baka yung alam mo, baka. Aki. Oliver. Are you taken? I am single. Song na ikaw. Song na ikaw? Wait lang. Tapusin ko lang kanta. Mag-RC. Hindi na be. Okay lang. Hindi, joke lang kita. Sakwen ni Hayong. Kanta daw. Kanta daw. Di ako kumakanta ya. Siguro kung nakikita din si Smile Angel Rocks na next. Smile talaga. Sexy body. Siyempre, ako na to eh.